Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Roton Engti aphan ningchethe thaya velu pura Congress along top leader atum methang song pen chi opon si BJP aphotup chikup dun tanglo Roton Engti inut ajoine bang suri plira pharot rok ra inkoira hini Congress asokpuru pangraipu non malom opposition party atum BJP along kachipo ogdon pu ki pavul kithur jok ajok opposition party aphan pachilang pro Jongsi bangso BJP ma joining a program le dobomlang le putangte angton opposition alida kaherek edjia phan bial o ilu aso athela song thekkay ma joining a mailong amatsi ke ongdung alidal chipo ogdun puke social media long kaddu kawita theklong tahai Lason thosi patumi dipu go boys pathua klamalong ta ma joining a program mati BJP along kaching bedun athipi en ponsi atumi jasemet Congress along top leader Karbi Anglong District Congress Committee Chunbang Barim Samson Engti Dunmeiphu Barim Ratur Teron Chunbang Jameson Ronghang Chunbang Khoya Singh Terang ex candidate Dor Singh Singna Chunbang Mohon Teron UPLA abarim ni konjo kathal atum si thur joksi amathengno Congress pen COC BJP along klemdam rapet lo nang pura BJP aphutup chikup dun tang bangso mailong sarsing phang chopen kachari pon amailong PWD board chairman long sing tok bi mai ki phalam the hijik pon bangso mailong pinang an team kalbing long ke ja CM Dr. Tuniram Ronghang pen cheng nok MP Omor Singh Thiso MLA EM MSC atum chetong to heti Lanchot kali bangso mailong Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Roton Engti aphan thang nat ningchethe vela pen alang lia son ke rada pharman ke klemji abang phuta kalipura Karbi Anglong District Congress Committee Chunbang abarim Samson Engti lapen Ratur Teron atum ningjepon lapen Karbi Anglong District Congress Committee mate thihek pen KADCC ameiphu Roton Engti ke BA ke aphialam lo higher secondary anta pass pe sita kai amat kaningye dunji ke English alam lok sikaningje lasi laso English ke Don Box School pen ke long English kali puta Samson Engti akoy people Jongsi High Command atum Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Bida Singh rong pi aphan le meiphu pekpon posonte pinike ongdung Congress alidal atum ajab dun thipji puta Samson Engti ningjepon thu Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Roton Engti ke Congress asong aphan kimi o abang kalilo puta ningjepon thu Bida Singh rong pi aphan le Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu pek puasonte ko anone ningchethe kidoji nitu pusi Ratur Teron sitame ningjepon bangso mailong CM Tuliram Ronghang pen pinang an alam chak rat angno chakpon lapen forest along le Central Reserve BCRF along kido barim akarbia tumaphan ke longle pota ki joy pen piat pola pen interaction program ki doa hut rat pen pin pura lo ke long ke jong ason anta isi pen isi pachun etpo lasi nangli tumla ningkan isi hini angbong si Karbi Anglong arlo kaching thul alil alon ko an kelang meji mo apo ahur rartu heklong vekpo puta CM chakpon anparta sakuri hei hui kawe ahemtun atumaphan achiklo John Wang sorip hopen abat bainong pipon velji puta CM chakpon Dia phana solution Karbi Anglong District a president ke rat chikoi dune rat proyekte alang ban ke alang ke one man army alang henok chok alang halo ketek nai ini tum dong mosko where ka ifu English standard ke logo ke di zero ke di Roton ini ke kai ta la press ni lo bane English alam nge ver ti apolo kope bolo alang English ke di English sama sikit oh budang ke Karbi Anglong English bu budang ke sila sono monit alang na higher secondary ma pas na BA ma ke pas salahan na kete lecture ma kumara to ke Karbi Anglong project kuma non na mau ve ke di tek pick they are very talented, they are very intelligent.
sita na son rana pan di double standard kache paklang eson iklemeson Rahul Gandhi athengno Dr. Tuliram Rongha photo paklang arelo drama guri da marelo alang ma Tuliram Rongha bang chitana munilo ka challenge munilo buga paklang kan lason daktasi gorok buga athengno ta Congress leadership bang appeal na ino bida sing rong pile do bom ko se ni ko de lang me bon se non roton ke bang ko ya muri tu ni da ni man roton na leadership no mage dang itu Congress mo ikap Congress akan ke lage suitable president candidate ke li si no na bang ke la pulo ni tu rong aso pena ching bai no PCC aso do pa ni mo na khalong mo jadi at least masilan ditum ke jono la lisu la la dang unro 1500 atau kita kan lisu bos la pen ationg ke amen apino na kidu du bola Congress ke chiri lo BJP ta ke join lo mana din kami claim pen isi level isi standard do nahi mati asa standard of it ke bang si MLA election kali ni le hai tiket thang ni phale ke bang kali ai ka sik bilang aku orang ke pasu dar ko monolfi lukop tame opine abar saile lukop lo tang abar sai abi pulang tani ekdom tiket chithi ko tiket long leader pop kat thui po ke bang presiden pani dokti si nang litum bang ini bangkong masa nanti na join din ho. Simul by depend ke 1600 42 passes Ratu teron Samsung di lapen ke Hon teron Jameson Ronghang Koya Terang lapen dosin semar lapen ke Nikunjo Thang laso panggung petken Bang Suri Prira Bang Harut Srok Niko ada ini Apai Alang tum Kongres pencikol District Kongres Office kira Denana bang Tudum Secretary di Matu Ulang Blok Kongres Lilip Lapen Kajan Blok Kongres Lapen X Tahun Komite Chairman Kajan Bahaya tu mana Ini Cigusi Bang Rupiat dan alang tu Armu Cilano Lapen Jalang tu Bangkir Ko Mahaki long tak aku dengpon lah Chief Minister kan State BJP President tak leader semua masih ini dia kapan kali kedeng amai cuma ini ke Kongres special sekali ini Kongres masih sih ini dia nak mengajukan